Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya mũsyaĩĩsya wa Tinda Ata nĩ wa kyumwa wa mũthya wa mwai wa kana. Matukũ nĩ 30 mweinĩ ũsu wa kana mwakanĩ wa 2023. Nĩenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Teresia Mwende nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, eka twone katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma ayumbe kũweta kana nĩmeũtwaa mũtalatala mbungenĩ kũlũngana na makanisa kumana na kĩko kya Shakahola. Mũsumbĩ William Ruto kũweta ndeĩtĩkĩla mali ya ene nthĩ yanangwe, Azimio maiweta mena ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maandamano. Azimio kũweta nĩmekwendeesya na maandamano wa kelĩ silikalĩ ĩendee na ũmakany'a nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya nĩtũendeea na ũmanya ĩũlũ wa waũni wa kĩsomo mwingĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea na kũthingĩlĩĩla kana ndesa kwĩtĩkĩla mali ya ene nthĩ yanangwe kwĩsĩla maandamano. Aiweta nĩwĩyumĩtye kũsũvĩa mali ya mwene nthĩ. Kavindanĩ kau nasyo ndongoi sya Azimio itongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nĩsyathingĩlĩla kana maandamano ma wa kelĩ ũkĩte meokw'o. Mayasya maandamano nĩmetĩkĩlĩthĩtw'e kĩ-katiba va nthĩ ya Kenya na mayĩsa ũsiĩwa nĩ mũndũ ona wĩva kwĩthĩwa maitwaĩĩsya maandamano. Joseph Kĩtheka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ndini ya West Pokot kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũtũnga mũvea, President William Ruto nĩweekĩthĩsya kũsiĩĩa wanangĩko ona wĩva wa kĩla Mũkenya, aiweta ndeĩtĩkĩla ĩngĩ maũndũ ma kĩũteti matwaĩwe ĩtina kwĩtha ũsakũani wathelile, na yu nĩ saa yĩngĩ ya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Ruto nĩwavũthĩĩsye vaasa mũvango wa ngalĩko ya ũlei wa kwenda ũsyokethya malelũnĩ, aiweta nĩmeũkomanw'a na mĩao nesa nũndũ wa kwĩtha ĩĩ nĩ nzĩa methĩĩtwe maitũmĩa kwananga mali ya Kenya, na kĩĩ ndeĩtĩkĩla kĩtwaĩwe ĩngĩ ungu wa metho make. Wale wanafikiria ya kwamba watatumia mambo ya siasa kuharibu uchumi wa Kenya, kuharibu biashara ya Wakenya, kuharibu kazi ya Wakenya, mimi nataka niwahakikishie, they will be met with the full force of the law. We will protect every citizen, protect their business, their interests, and their jobs to make sure that we have a country that is founded on the firm foundation of the rule of law. Kavindanĩ kau, President nũmania vanene syĩko mbathavu itekũeleeka ila inavethũiwe kanisanĩ ũmwe kũya Shakahola, kaũndĩnĩ ya Kilifi, iikonanw'a na pastor ũmwe kwa ĩsyĩtwa Paul Mackenzie. Aiweta kyumwanĩ kĩĩ twendete nũkũsakũa kĩkosi kĩ mwanya kya kũthiana maũndũ asu, vala waweta mapastor ma mũthemba ũũ nĩmekũkomanw'a na mĩao ĩla yaĩlĩte. Ili kuhakikisha kwamba yale mambo yaliendelea kule Shakahola na ule mtu anaitwa Mackenzie sijui nani, ili isifanyike tena katika taifa letu la Kenya, tunaweka Judicial Commission of Inquiry so that we can get to the bottom of what really happened in Shakahola with the Mackenzie and all his collaborators. Nitafanya consultation na viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya. Tuwe na task force so that we can weed out the characters who want to abuse religion to run businesses and things that are anti-religion in the Republic of Kenya. Ndeto sya President nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, ũla ĩngĩ waweta kana syĩko ii yaĩlĩte ũvaka aivu ĩkalũ ya Kristo, vala ũweta ũla ũnakonaniw'e na syĩko ii mbathavu ta ũũ waĩlĩte ũkua mũsalava wake mwene. Hatuwezi laumu kanisa la Kristo kwa sababu ya pasta mmoja wawili ambaye amepotea njia. Sisi wote ni Wakristo, ni watu wazuri. Kanisa la Kristo haitaki ilaumiwe. Tulaumu yule na yule achukuliwe hatua. Karibia uongee na watu. Ndeto sya President syoka kavindanĩ kala no ngalĩko ya Azimio, ĩtongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na Martha Karua, namo meetha na ũthaithi kanisanĩ ũmwe ngalĩko sya Imara Daima kaundinĩ ya Ilovi, vala mathana kũendeesya mĩatĩanĩo yoo wa kelĩ ũũ o ta ũndũ yĩvangĩthĩtw'e, o na ĩtina wa kwĩtha mũvea wa volisi ũleanile na ũkũlyo woo. Today, he is holding instruments of power through the back door as far as I'm concerned, 'cause I must speak my truth. I want to remind him that he has been in demonstrations in this country even before the 2010 constitution came up. It will be a peaceful demonstration on Tuesday. We seek your prayers as men of God. We always are peaceful and we seek special prayers for the police. It doesn't help to come up and say, "I'm the commander-in-chief of Kenya's defense forces." Hata kama ni kijana mmoja nimemwona pale kidogo anavalia uniform, anasema yeye ni KDF. Kamwambia, "Fungua KDF." Anasema, "Kalonzo Defense Forces." He may look weak, but you do not underestimate the resolve of the Kenyan people to get justice. Let us not have Bungei suspending the constitution in your name. Mr. William Ruto, you'll be a great leader if you listen to your senior brother. Atongoi aa kwa vamwe nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa President wa kũneena na ũthatu mũnene, maimũtavya kana ũtongoi ti kũneena na kĩthũi, ĩndĩ mo maatĩĩe aki syoo kĩ-katiba kũtetea ene nthĩ mbaka ngalama ya mĩkalĩle ĩvikĩĩe na kũtheea. It is now upon us Kenyans to take a risk and fight for the voiceless. When the opposition is being killed, if you read the book of Proverbs 31:8 and 9, that is the voice of the voiceless. Na leo kwa vile niliona William Ruto akiwa na makasiriko, wakati mhubiri amehubiri, mimi nimesema nimemwachia makasiriko. Mimi sitakasirika tena. Let them announce today, latest tomorrow, that they have agreed on the composition again. We will then be able to review our position. Joseph Kitheka, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. O kavindanĩ kau, ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũnengane mwanya kwĩthĩwe na ũneenany'a ũla ũkwĩtwa wa bipartisan katĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza na ngalĩko ya ũlei ya Azimio, yu Azimio nĩmathingĩlĩĩile kana nĩmekũsyokea maandamano maileana na ũneenany'a ũsu kũtwaĩw'a nĩ amemba ala manasakũĩtwe mbungenĩ kuma ngalĩko syelĩ. Mũsumbĩ William Ruto nake nĩumisye ũkany'o mũnene kwa Azimio maikatate kũsyokea maandamano kana nĩmeũmanya nĩwe mũsumbĩ kana chief commander wa nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa valũa wa Raila nĩwaweta kana kwĩna walan'yo wa avikĩĩe na kũawa ĩvinda ya maandamano nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Benjamin Mwaka atũmbanĩsye ngewa na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Mũminũkĩlyo wa ĩvinda ya Ramadhan na Pasaka kwa atii ma ndĩni ya Kĩislamu na Aklĩsto kũvingũie mwanya mweũ na mũnene wa mwĩkĩanĩsyo wa ndeto katĩkatĩ wa silikalĩ na ateti ma ũlei. Azimio ĩvindanĩ yĩĩ yonthe ĩnawetaa kana ti mbĩanĩe nĩ matambya ma silikalĩ kũkũnya ũneenany'a wa mbungenĩ na nzĩa yoo ĩla matonya kũmĩsukuma silikalĩ nesa nĩ kwĩsĩla ũneenany'a na maandamano syonthe siendee kwa savalĩ ũmwe. That the coalition shall resume its weekly protests at the end of Ramadan, and further communication in this regard will follow. Umeambiwa na yule chairman wa council kwamba tarehe 2 maandamano itarudi. Baba aliwaambia kwamba mazungumzo yataendelea, maandamano yakiendelea, kwa sababu there is no one right that suspends another right. Ngalĩko ya silikalĩ ĩlũmĩlĩlĩtye kana no nginya ateti ma Azimio masakũe kĩndũ kĩmwe, ũneenany'a mbee kana kũlika maandamanonĩ vate na ũneenany'a ũendee, ĩndĩ ti syelĩ kwa ĩvinda yĩmwe. Watu kule Nairobi wamedharau rais wetu, wameona yeye ni mtu muungwana, wameanza kumwonyesha vidole kila wakati. Vile tulivyo hapa ndiyo maandamano yetu ya maendeleo. Kesho maandamano yetu ni kwa mashamba, kupanda chakula tulishe Wakenya. Once you are a gentleman, you are a leader, you are engaging, you want to talk to leaders, they thought you are weak. Sasa wamerudi kwa barabara, tunawakaribisha. Kuna pahali barabara zimeenda? Si barabara ziko tu? Wachague kati ya mazungumzo na fujo. Kama ni fujo, hiyo tutawaachia polisi wapambane na polisi. Kama ni mazungumzo, tuko tayari. Wasione ya kwamba tumesema tuongee, wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mchezo hatutaki. Uchaguzi iliisha, wananchi waliamua. Mambo ya kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, hiyo haitawezekana going forward. Raila ĩtina wa kũsyokethya kuma Dubai, UAE, nĩwĩyumĩlilye ĩmwe kwa ĩmwe kũtangaasa maandamanonĩ wa kelĩ ũkĩte. Savalĩ ĩĩ vatete yaiweta silikalĩ nĩtũngie ngũĩ ũndũnĩ ũũ wa ũneenany'a. Tulisema kabla ya mazungumzo, lazima bei ya unga iwe shilingi 100. Imeteremka. Hakuna haja ya mazungumzo. Tuesday, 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 tarehe 2, mwezi wa 5, tunarudi uwanjani. Nĩ kumanwa na ũneeni ũũ vala President William Ruto ũkũie mbwa syonthe nza na kũmũkany'a Raila kana savalĩ ĩĩ vaitonyekana kũtwaĩĩsya maandamano ma wanangĩko mũsyĩnĩ Ilovi, na kana ena watho wa kũsũvĩa ivalũa, viasala na malĩ ya kĩla mwene nthĩ. Wakenya wanataka kujua Jumanne ni nani Commander in Chief of the Republic of Kenya, Kenya hii. Kwa sababu wewe ndio walipatia jukumu ya amani. Jumanne hatutaki kuona maandamano. Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie, my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena, haitawezekana tena ati waende wavunje mali ya wananchi, ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui. Unajua vile wewe ulikuwa unanyamaza, tulikuwa tumeanza kuwa na tashwishi kidogo, ama mumesalamiana na hii mtu. Lakini vile umeongea leo, tumejua nchi iko imara na tumejua sasa Tuesday kweli hakuna maandamano. Ateti silikalĩ nĩmeweta vai mwanya wa maandamano nĩkwĩthĩwa maũnungunĩsyo molei kũkonya kũthea kwa thooa wa mũtu oyu nĩ mũthĩnĩkĩe. Kelĩ, Azimio yĩna wendi wa ũneenany'a kwĩsĩla nzamanĩ ya vamwe ĩla ĩnaseũvw'a kũthĩnĩkĩa maũndũ ma IEBC, na katatũ, yĩtie ĩvinda ya kũvĩngĩĩsa ũkwati wa nthĩ kwĩsĩla maandamano katĩkatĩ wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi. Today, unga has come down. So I want to say to those characters who are in the streets saying that they were protesting because of the cost of unga, to look for another reason now to go to the streets. That reason does not exist. Wananchi wamechoka na mzee kila siku anasumbua. Mara anasema anataka hii. Bei ya chakula ikipungua, anageuka anataka server. Server akiambiwa enda uangalie website, anageuka na complain tena. Wamefanya fujo Nairobi Kawangware, wamefanya fujo Nairobi Mathare, ati sasa wanataka kupeleka fujo CBD. Mimi nataka niwaambie jameni, you are tempting the untemptable. Please, wacheni hiyo mchezo. Mambo hii mnatuambia mambo ya server ni mambo ya ujinga. Mambo ya server wananchi walimalizana. Wacheni kutubeba ufala. Na nengĩ yu vakũ nĩvo vasyokiwe ĩngĩ wĩkĩĩthyo wa kwĩanĩĩa kwa ndeto sya Raila kana kĩla menda ta Azimio nĩ nzama nene ĩte ya ayumbe me oka kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũũ, na ũla waĩle ĩtha ũvw'anene na ũla waũngamĩwe nĩ Kofi Annan, ũla wasyaie silikalĩ ya ngwatanĩo ĩtina wa ngusanĩsyo sya ũnyuvani mũnene mwakanĩ wa 2008. It is the resolution of this meeting that a purely parliamentary process will not serve the intended ends. Our suggestion is to have a conversation at the national level through a process akin to the 2008 National Accord. You lost. Ulipoteza. Na maandamano will not give you back the seat. Let me tell you, and I'm giving you an advice. I'm giving you an advice. It is time to retire. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, lilikana wĩthĩwa ũikwatĩanĩa na Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa ĩtina wa vilingi wa maũvoo wa mwendonĩ wa saa 3. Tũiendeea nĩ kana ngwatanĩo ya amemba ma kyama kya ũteti kya Wiper na ala mekalaa na mamutha me mwanya, Wiper PWD League, vaa nthĩ ya Kenya, matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Dominic Keter, nĩ makũlya silikalĩ kwĩsĩla kwa mũvea wa kĩnandũ yĩkĩĩthye kana inandũ ila ivathĩawa syama sya kĩũteti nĩ syamavikĩa, nũndũ nĩsiũtuma manyamaa mũno nthĩnĩ wa mawalany'o moo nĩ ũnyivu wa ilovia. Daniel Mwongela nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Peter Keter ndaneenaa ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya ũla waete vamwe andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, na mũno mũno aatĩĩi ma kyama kya Wiper. Nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũtwaĩĩsya syĩkalo ta ithi, maendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa mwaka wa 2027, vala masya mena mũĩkĩĩo kana ndongoi ya kyama kya Wiper ĩkeetha ĩleveni aũngamĩte kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Sisi wote tunajua kiongozi kwetu Stephen Kalonzo Musyoka atakuwa mgombeaji kwa urais 2027. So tumekuja pamoja kuunda mikakati ya kuhakikisha 2027 chama chetu cha Wiper kinashika dola. Na hivyo ndo tumekubaliana kila mtu akirudi kaunti zao waende kuregister members as many as possible for us to ensure tumeshika hiyo dola 2027. Mikakati yenye tumeweka ni kila mtu atoke, tuende kwa uwanja ku register as many members as possible na kuweza ku make sure chama chetu kinajulikana kila mtaa Kenya hii, kwa sababu sisi ni miongoni mwa chama kubwa kwenye upinzani. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Jerita Mutinda, ũla wakũlya silikalĩ ya katĩ kũvatha ilovia ila sianĩte kwa syama nĩ kenda kũĩkĩĩthya mawalany'o ta aya nĩmaendeea na ũtwaĩw'a na ngwatanĩo sya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya syamanĩ kwĩtha itonya ũvikĩwa nĩ ũtethyo. O tondũ mwĩsĩ, anything about politics is about numbers. Kwoou ithyĩ twambĩĩie tene nĩ kana by 2027 twĩtha twĩ well equipped, tũyosa kĩvĩla kĩĩ tũkĩete Ũkamba. According to Political Party Act, yasya mbesa ila sya kyama syaĩwe syama syonthe ila members, na nĩtũũkũlya the county, the national political party organization ila ĩnenganae mbesa sikathi kwa different political parties, nĩ kana syama syonthe ikwatae opportunity so long as nĩ members na maikwata funding ĩsu, nĩ kana wĩthĩe onamo nĩmetha matonya recruit members na mayĩka functions ila ingĩ syonthe maĩle ĩka, nũndũ nĩtũnotisĩte mbesa mbingĩ siendaa kwa parties ila major na parties ii nini imwe iitiwa na wĩthĩa iumĩsya political parties ila nini. Kwoou ma onthe maĩletha maikwata opportunity ya ũkwata funding nũndũ onthe ĩmacontributiaa. Aneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya ũla waete amemba onthe ala mekalaa na mamutha me mwanya na ala nĩ aatĩĩi ma kyama kĩĩ kya Wiper vaa nthĩ ya Kenya, ũla watwaĩwe ũtelinĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ekali ma Mwingĩ na mawĩthyũlũlũko nĩmethĩĩtwe meteelete kĩmanyĩsyo kĩnene kana yunivasiti kwa ĩvinda ĩasa, na vala methĩĩtwe maitambũka mwendo mũasa kũmantha kĩsomo. Kĩĩ kyonthe kĩũka ona ĩtina wa ngwatanĩo ya asomi mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kũthooa kĩwanza kĩsionĩ kya Kanzoka, wodinĩ ya Kĩvou, na kũkĩnengeleelya ũtongoi wa kĩmanyĩsyo kya South Eastern Kenya University, SEKU, na vala ũla waĩ ngavana wa mbee wa Kitui, Julius Makau Malombe, e mwamba na ũtongoi wa kĩmanyĩsyo kĩu, mavingũie kwakwa kwa kĩmanyĩsyo kĩĩ mwakanĩ wa 2016, vala mbikĩĩa yu kĩtaaĩsa kwambĩĩa kwakwa. Nĩ kyaũ kyatumie waki wa SEKU ũvonge wa Mwingĩ ũkwama? Mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi nũtũmbanĩsye ĩlivoti yĩ mwanya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩla ũvatisĩte waũni wa kĩsomo Mwingĩ, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya kelĩ kya ngewa ĩno. Kĩlungunĩ kya kelĩ kya ngewa ĩĩ, na ĩla tũmĩvatisĩte waũni wa kĩsomo Mwingĩ, nĩtũkwĩthĩwa twĩneenany'a na ũũngami wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya SEKU vamwe na atongoi kĩsionĩ kĩĩ, nĩ kenda kũelewa maũvoo mbeange ĩũlũ wa sukulu ũũ wa SEKU. Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, Professor Geoffrey Muluvi, myei kauta nzelu, nũnaminie kũweta kana mwako wa kĩmanyĩsyo kĩĩ ũvanĩwe kwakwa kwa kĩmanza kya silingi milioni 350, na vala kĩvanĩwe kwakwa nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 2. Tũthũkũme na local leadership, the national government, the county government ya Kitui, namo na university yitũ, wĩse kwĩthĩa nĩtwathengeesya kĩsomo vakuvĩ kũya Mwingĩ, wĩthĩa andũ nĩmasoma. Next campus university yaitũ yavangĩte ino strategic plan kũseũvya nĩ ĩsu ĩkũya Mwingĩ. Tũkwendeea kũthũkũma ĩmwe na atongosya maitũ na serikali, wĩthĩe campus ĩsu nĩyaseũvw'a nesa na andũ no masome makyuma vakuvĩ kũya Mwingĩ. MCA wa ward ya Kĩvou Sammy Mũnyithya nake nĩwaweta kana serikali ya kaunti ĩĩ nĩvanie kwakwa gate ya kĩmanyĩsyo kĩĩ. Kwĩsĩla ovisinĩ wa ngavana, twĩ na mũvango wa kwaka gate ya ĩ SEKU ĩ university, gate standard ta ĩla ĩngĩ ĩla SEKU ĩkũya Kitui. Kwoou oyu kĩndũ kĩũkũna ũla ũndũ inakũnawa tene, twenda gate standard, na nĩyo ngavana ũkũtũnenga. Kya kelĩ, kĩwanza kya SEKU kĩla kĩvo kwĩsĩla mũvĩa wa professionals, nĩtwaĩ na meeting mwaka mũthelu kũya katika SEKU ya Kitui, na twakwatĩanĩa kana SEKU nĩ kũtũtetheesya kũtũfenzea ĩ sukulu. Ngavana nũwĩtĩkĩlĩte na nĩtũkwatĩanĩte. Nũkũtwĩkĩĩa, ve mataa me vau mesĩlĩte SEKU mendete kuma Kasarani nginya Ĩkũnĩ. Asu ĩmakwakanw'a. Nĩtũvangĩte kasĩla kau kekĩwe lami nĩ kana mbee ĩ kĩwanza na ĩ area yambe kwĩthĩa ĩ nzeo. Na funding ĩla tũkũlĩtye ya around 400 million, ila itonya to seek from the national government through our governor, syũke syete kũkĩlya nĩ kana twambĩĩsye university. Nĩkwĩthĩa university ĩno ĩ Kĩvou nĩyo the only university ĩla ĩkwete the larger Mwingi. Mũtongoi kuma Kĩvou na pia nĩ katika ũtongoi wa county government, nyie nĩngũkwata kw'oko vyũ na mĩvango yonthe ya kũkĩlya sukulu ĩthĩ no yũkĩlĩle. Nũndũ ĩkatetheesya andũ ma Mwingi, ma Kĩvou ward, ma Mwingi Central, ma Kitui County, ma Kenya nima yonthe. Mũyumbe wa kĩsio kĩĩ kya Mwingi ya Katĩ, Gideon Mũliungi, nĩwaweta ta ũũ. Na ĩvinda ĩla ya mbee ya Malombe makwatĩanĩa na SEKU matetheesya kwiĩa kĩwanza na kwaka gate. Ĩndĩ ĩvinda ya Kalũkĩ, wĩa ũsu wooka wũngama na wakwama. Na ũu nũndũ wĩa ũsu wambĩĩtwe nĩ Malombe ĩvinda ya mbee, na Malombe yu nũsyokie, yu nĩngwona kana yu SEKU nĩkũka Mwingi. Nũndũ Malombe yu nĩwambĩĩe vala watiĩlĩte kũminũkĩlya ngeti na kwiĩa kĩwanza. Na andũ ma SEKU mayambĩĩa myako ya ilasi na nyũmba sya kũsomea na nyũmba sya kũkoma. Kwoou nĩtũkwatĩanĩa na andũ ma SEKU nĩ kenda wĩthĩe nĩtwamatetheesya kũmanza mbesa kuma kwa national government, kũsukuma budget kũsukuma Ruto na serikali yake nĩ kenda wĩthĩe nĩmaallocate mbesa sya kwambĩĩa kwaka branch ya university ya Seku. Na nĩngũtũngĩa Professor Muluvi mũvea nũndũ wa woni ũsu wa kũtũtetheesya twambĩĩe branch ya Seku Mwingĩ, nũndũ ĩkaete viasara mwingĩ mũno vaa Mwingĩ nũndũ wa syana kwingĩva. Kyathĩnĩ kya kũĩthwa kĩthitũ kwa ngavana mweũ Julius Makau Malombe mwakanĩ mũthelu, ngavana ũũ nĩwathanie kana mwako wa kĩmanyĩsyo kĩĩ nũũthi kũminũkĩlw'a vamwe na mĩlati ĩngĩ ĩla yoongamie ĩtina wa ngavana ũũ kuma kĩvĩlanĩ mwaka wa 2017, 2022. We will prioritize and complete abandoned projects, including but not limited to the following: completion of county infrastructure works in support of the Mwingi South Eastern Kenya University, that is Seku campus at Kanzoka in Kivou Ward in Mwingi. Kitui also pioneered in partnering with the South Eastern Kenya University, Seku, in research, innovation and training, and in particular, they partnered in mapping out sand dams in the county's 40 wards, which were 60 per ward, bringing the entire total to 2,400. The county also provided practical and internship opportunities for Seku students in the field of healthcare. Ũũ nĩw'o mũthya wa kĩlungu kĩĩ kya waũni wa kĩsomo Mwingĩ, na kĩla kyaũmbanwa na kũete kwaku nĩ Nyelina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o thimbũ, ũũ tiw'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩwĩyũmbanĩtye kũthi vaasa, kwĩana kĩ-wĩa, kũsoma na kĩmanyĩsyo kĩla kĩseo vyũ na kũsomea kĩla wĩ vata nakyo? Vaa Embu College, nĩtũkũsomethya kwa nzĩa mbaĩlu na kũkwononoesya sokonĩ wa mawĩa. Nthĩnĩ wa myaka 28, nĩtũtongoetye nthĩnĩ wa kĩsomo kya ĩlu kĩla nĩ vamwe na ICT, cosmetology, engineering, hospitality, o vamwe na business and accounting. Nthĩnĩ wa myaka ĩsu, Embu College nĩtũvĩvĩthĩtye na kwaĩlya amanyĩw'a mbee wa 20,000. Nao mathaũnĩ vai wa kũelekanw'a naitũ, nũndũ nĩtwaĩlasya kĩnengo kyaku o vamwe na kũtanĩa syĩthĩo sitũ kĩvathũkany'o. Wosani wa mwai wa katano kana May intake nĩũendee. Ĩyandĩkĩthye naitũ ũmũnthĩ, wonoew'e ũmanyi nĩ ala matongoetye. Embu College, skills to go places. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333 kana 0780 7099 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Wĩ mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya Form 4 na nũũseng'a vala ũũthi kũendeesya ndoto yaku? Yu ũsũngĩo ti ũũ. Jordan College of Technology, na ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Thika, twĩ na courses mbee wa 80, na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma, certificate o ũndũ ũmwe na craft courses ta Journalism and Media Studies, ICT, Catering and Hotel Management, Travels and Tourism, Business Studies, Engineering, Fashion Design, Garment Making and Interior Designs, Health, Social and Applied Sciences, Beauty and Hairdressing kana Cosmetology, o ũndũ ũmwe na short courses ta ũteleva katĩ wa ingĩ mbingĩ. Twĩ na alimũ avĩvĩthye vamwe na mothyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ, no kana kũĩkĩĩthya mũmanyĩw'a witũ nĩ mwĩanĩe. Nĩtũmanengae amanyĩw'a maitũ kĩsomo kĩla kyaĩle nthĩ yonthe kwa thooa wĩanĩe mũvuko waku. No kana kũkwata mwanya waku kavindanĩ ka wosani witũ wa mwai wa kana na wa katano ũendee mwakanĩ ũũ wa 2023, apply no kana kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ nyũmbanĩ yitũ nzaũ ya Jordan Towers kana Elimu Center kana Alisa Plaza ĩla yĩ Kwame Nkrumah Street mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye ĩmwe. Mbee wa ayumbe 12 kuma kanisanĩ wa Katholeki ala mevikĩte ũthaithinĩ wa Kĩĩo Parish Fund Drive ĩla yĩ Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kwondũ wa kwambĩlĩlya parish ĩngĩ ya Imbya nĩ maumanĩa kwa vanene kĩko kya Shakahola Massacre, maiweta kana kanisa no nginya yu ũkaneena ũvathũkanu na mũũngamo kana mĩũngamo myũmũ ya makanisa amwe, maiweta nĩmekũvikya mũtalatala mbungenĩ nĩ kana kwĩthĩwe kwĩ na mũtalatala wa kũlũngana na makanisa. Lina Mũsangi na mwandĩki witũ wa maũvoo. Moneenea kanisanĩ wa Kĩĩo Parish wodinĩ ya Kĩomo Kĩethanĩ nĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kavindanĩ kala meĩvikĩte kyathĩnĩ kya harambee ya kwakwa kwa kanisa ũũ, matongoeswe nĩ mũyumbe wa Homa Bay Peter Kaluma. Ayumbe aa nĩmaweta kana kũatĩanĩa na syĩko ila siendee na ũkũsĩĩwa kĩsionĩ kya Shakahola kauntinĩ ya Kilifi, yu nĩ ĩvinda vethĩwe na mwĩao wa kũlũnga na kũthũima makanisa vaa nthĩ ya Kenya nĩ kenda kwĩtana ene nthĩ na kũlulutĩkw'a vala maweta ene nthĩ ta me na mathĩna maingĩ na ala meũtuma makengwa na kũlika ũthaithinĩ ũte mũseo. Mwingine hata hajaenda shuleni, anafungua tu mabati na anajiita yeye ni mhubiri, mighty, mighty bishop, mighty prophet of the Lord, prophet promising people instant heaven. Hiyo ni nzuri kweli? So tutafanya regulation ndio tu set hizo criteria na standards na tuwe na kanisa ambayo imesimamia uongozi wa kanisa. Mtu akiamuka tu kusema ni padri, ndio maana tunaona haya mambo ambapo watu wanajipenda, wanapenda pesa na ndio wanaleta maafa. Kwa hivyo tutashughulikia hiyo maneno kama wabunge, tuhakikishe kwamba mambo yote iko shwari. Tunaambia watu ya kwamba imefika muda ambayo tunafaa kukuwa na regulation ya makanisa. Sio yale makanisa ambayo watu wanadanganywa, "Kuja, nitakupatia mafuta, utajipaka na upate pesa," na wanawadanganya. Regulation ya makanisa lazima ikuwe. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ aingĩ ma amemba aa, na vala matũla mũtĩ ũtongoi wa makanisa vaa nthĩ ya Kenya makũelesya kana ndongoi sya makanisa syĩnesa kumya wasya woo ĩũlũ wa ũaani ũla ũneeyumĩlĩsye kĩsionĩ kya Shakahola. Who are not religious. Iko matapeli tu wengi wanajifanya ni watu wa kanisa, lakini wanafanya biashara na utapeli na kanisa. Tutawaweka kando. Wakati tulikuwa tunaongea mambo ya kuoa watu ya jinsia moja, Kanisa ya Katoliki ilikuja waziwazi, nikasema hiyo haifai. Na pia tunataka pia tusikie kanisa ikitoa pia mwelekeo juu ya hii maneno. Hii vitu imeongelewa kila for almost 2 weeks now, na hatujasikia sauti ya kanisa vizuri. Tunaomba tusikie sauti ya kanisa. Rest of the other churches, we have to close them down. Kaluma, mi sitacheza. Ukileta hiyo mswada kwa bunge, mi nitakuwa wa kwanza, and I want to second that motion. We have to do away with illegal religion. Legislation yenye ina govern our churches, ndio watu wetu wakienda kwa kanisa wapewe maneno yenye inawasaidia. Na ngĩmwĩsũva mũndũ wetwa kana, kana kaku sũvĩe nesa mũĩkĩĩo ũla komanyĩsyo ĩkanisa ĩla kothi. Na wĩsyaĩĩsya nesa, ethĩwa nũona katwai mũĩkĩĩo ũla wĩkĩĩa ume. Where more than 500 people are estimated to have been killed. Is that the vocation you want in this country? Na kwa sababu ya hiyo, sisi kama wabunge wa Katoliki tunasema investigation iende beyond police assessments. We need a commission of inquiry. O ta ũu nĩmathingĩlĩĩla kana vaĩle kwĩthĩwa na mwĩao wa kũlũnga mĩtuo ya makanisa nĩ kenda syĩko ta ii syĩkesyoke yĩngĩ, na vala mathayũ maingĩ manaaie na mũno ala ma syana nini na iveti. Yeye akasema, "Oh, walikuwa wanadanganywa waende Shakahola. Hawakuwa wanajua Yesu ako." That is where the church has reached. Ufast ukufe. Mimi hata ningeuliza, si kwanza huyo pasta angeomba kwanza akufe? Si ndio? Vai vandũ yaasya wĩka ũndũ ũtonya kumya thayũ wa mũndũ. Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana silikalĩ nĩyendeka ĩvikĩĩe kũĩva alimũ ala maandĩkiwe kũsomethya iwango sya junior secondary, nũndũ kuma maandĩkwa myei 5 mĩthelu mayaaĩsa ũkwata mĩsaala yoo, ũndũ ũla ũendee ũtuma alimũ asu manyamaa mĩkalĩlenĩ yoo ya kĩla mũthenya. Ũũ waneenwa nĩ mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, vala wenda namba ya alimũ asu kwongelangwa nũndũ nĩ anini mũno kũsisianĩa kwa kana vasianĩw'a na masomo ala maĩle ũsomethw'a amanyĩw'a asu, kũu ayenda mũvĩa wa kĩsomo kũĩkĩĩthya mavuku nĩmavikĩĩa na kũvikw'a imanyĩsyonĩ sya junior secondary. Ken Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩkathĩĩe ĩtambya ya silikalĩ ya kũandĩka mbee wa alimũ 30,000 nzikaĩonĩ sya kũola ũnyivu wa alimũ masukulunĩ ma mũsingi na ala ma sekondari. Mutuse o ĩngĩ nĩwaũya ĩtambya ya alimũ ala manaandĩkiwe nĩ silikalĩ kũsomethya kĩsomo kya junior secondary kũthi kwa ĩlungu ya myei 5 vataingwa mĩsaala. Aiweta kĩĩ ta kĩtonya kũola kĩthito kya alimũ aa wĩanĩ woo na kũtheesya iwango sya kĩsomo kĩĩ kya junior secondary kĩla kĩthĩĩtwe na mokĩlĩlo kauta. Twenda ũtũngĩa silikalĩ na twĩtũngĩa mũsumbĩ mũvea nũndũ ĩvinda ĩvĩtũku nĩtũnatũandĩkĩie alimũ aingĩ mũno vyũ. Alimũ ma primary, alimũ ma junior secondary school, alimũ ma secondary school. Weethĩa twaandĩka alimũ mavĩtũkĩte ala maandĩkĩtwe myaka ĩla ĩvĩtũkĩte 5. Na twĩlilikany'a silikalĩ kana alimũ ala manaandĩkiwe, mũno mũno ma junior secondary, kwĩsũvĩka yu nĩ myei 5 na mayaaĩsa kũĩvwa. Kwoou twenda ũkũlya silikalĩ nĩ kenda alimũ ala manaandĩkiwe makwate mũsaala, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa namo nĩmesũvĩaa na nĩmasũvĩa mĩsyĩ yoo, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa wĩa ũla mananengiwe ndũnethĩwa wĩ wĩa wa kũmanyamasya. Vaa Mutuse, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩla kĩlio mbungenĩ kyake kya Kibwezi West, ayenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo yĩ mwamba na mũvĩa wa kũmaandĩka alimũ wa TSC kũtuva alimũ aa kĩla kyoo na kũeka kwongeleela walany'o wa CBC mũio ũngĩ kavindanĩ kala ũendee ũkĩlĩla maũkĩlĩlo kauta. Angĩ me ala mokosekana wa mavuku masukulunĩ katĩ wa malany'o angĩ me kĩvathũkany'o. Tũkũlya silikalĩ kwa ndaĩa, nũndũ budget ya supplementary nĩnavĩtũkie na kũmantha mbesa kenda TSC kwa mĩtũkĩ yĩĩve alimũ ma junior secondary school. Kũkonya mawalany'o ta myako ya kũĩkĩĩthya kĩsomo kĩĩ kya CBC nĩkyaĩla, Mutuse aiweta kwĩsĩla mbungenĩ ta methĩwa maisukumĩa ilovia kũtengwa kwaĩlya mawalany'o aa. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ala tũkwĩthwa tũitetheanĩsya na tũendee na mbee, nũndũ silikalĩ ĩnoseleile budget ya silikalĩ ĩngĩ Ĩndĩ nĩtũkĩte budgetinĩ ya imbya, na katika budget ya imbya, vile vile nĩtũendekethetye nĩ kenda alimũ ma junior secondary school mongelangwe, mbesa syongelangwe nĩ kenda kũthooe textbook katika masukulu, na vile vile twĩshirikiana na partners, World Bank na andũ ala angĩ, wĩsa ĩthĩa nĩtwakwata mbesa sya kwĩka infrastructure, ilasi syongelwe, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa tũendee myaka ĩlĩ, myaka ĩtatũ yũkĩte, junior secondary na primary school nĩsyooka syataanĩsw'a, kĩla ĩmwe yeeyũngamĩa. Kĩsomo kya CBC kĩwangonĩ kya junior secondary masukulunĩ ma mũsingi ma silikalĩ kĩthĩĩtwe kĩkũmbĩlĩtwe nĩ maũkĩlĩlo kauta. Kya mbee, vate alimũ ma kwĩana kũsomethya masomo 14 ma walany'o ũũ na ũngĩ ũkosekanu wa mavuku onthe ma masomo aa. Mawalany'o ma myako namo maitiala kwĩtha me ũtũlyo mũnene kwa kĩsomo kĩĩ kya junior secondary. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Titiana na ngewa ĩsu yake nĩ kana minista wa utalii, kĩthĩo na nyamũ sya kĩthekanĩ Penina Malonza nĩwathana mũvea wake nũkũĩva ene nthĩ ala makwatie wasyo na kũtiwa nĩ thayũ kumana na mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ. Penina aweta kĩĩ kavinda kala watambũka wodinĩ ya Mutha Kĩtui kya Ĩtheo, vala nguthu ya nzou ivithũkĩie ene nthĩ na kũtwaĩĩsya wasyo mũnene. Onesmus Kyalo nĩwavika na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Mheshimiwa. Minista wa utalii, nyamũ sya kĩthekanĩ Penina Malonza nĩwathana kwĩkĩa wiio mũtitũnĩ wa Tsavo ũmĩlonĩ wa sua kwaany'a mũtitũ ũsu na mawĩkalo ma ene nthĩ ma Motha ĩla ĩ Kĩtui kya Ĩtheo. Penina aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũka wodinĩ ya Motha Kĩtui kya Ĩtheo ĩtina wa nguthu ya nzou kuma mũtitũnĩ ũsu kũvithũkĩa mawĩkalo ma ene nthĩ na kũtia wasyo mũnene vala ĩtia wanangĩko wa mĩũnda ya ene nthĩ. Nathi kũya kwĩtawa Ĩthũmba. Noona cut line, na nathi nayo, na natavw'a ngalĩ nĩ andũ, na ngalĩ nĩ ya game. Na nasya ĩno nĩ mũvaka wa game reserve, nũndũ nyie nũngamĩe Tsavo East, ndiũngamĩe kĩtheka kĩĩ. Kĩĩ kĩũngamĩwe nĩ Malombe na deputy wake. Na nathi noona mũvaka ũsu, na nasya, within the next 3 weeks, nĩtĩkwanzĩa kwĩkĩa wiio kuma vaya Thũmba mpaka vaya Mũkomwe. Nĩngwĩkĩa wiio ũsu nĩ kenda nĩmũtaany'e na nzou ila syĩ kuma vaya Tsavo. Penina ĩngĩ nĩwathana mũvea wake nũkũvikĩa na kũĩva ene nthĩ ala makwata wasyo na angĩ kũtiwa nĩ thayũ kumana na mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ, vala aweta kĩmanza kya silingi milioni 950 na ilovia ingĩ ila mũvea ũũ wathĩtwe nĩ makundi ma kĩmbene nũkwĩthĩa itetheesya kũĩva makoani asu kwĩ ene nthĩ, vala aweta mathiĩ ma ene nthĩ ala makwatĩte wasyo kumana na nyamũ sya kĩthekanĩ yu wenda kĩmanza kya silingi bilioni 5. No kana mwĩa ala mũnaĩvĩsw'e mĩũnda, records isu nĩikwosanw'a, na nĩnĩsĩ nĩsyosanĩtw'e, na nĩngwĩkavw'a. Na mimi nimesema nitafanya kila niliwezalo ili niweze kusaidia watu wetu na nicompensate. Penina nĩwaweta yu nũkwambĩlĩlya walany'o wa insurance no kana ene nthĩ ala makwata wasyo kuma kwĩ nyamũ sya kĩthekanĩ maikwata ndĩvi syoo kuma kwĩ mũvea wa insurance no kana kũola makoani ala me mũveanĩ ũũ. Nĩkĩ na mwĩtawa insurance? Nĩ kenda wĩnze kwĩthĩa walĩkĩlwe mũũnda waku suo, insurance nĩyosa na nĩyakwĩva suo ũngĩ. Vate kwananga saa kana nata? Nũndũ nyamũ ii nĩ sitũ, o na enu mwĩ maitũ. Kana nata? Lasima tũsũvĩane. Kwondũ kuma July, nĩthĩa ngĩtatĩke kĩndũ kĩkwĩtwa insurance. Wĩse kwĩthĩa walĩkĩlwe mũũnda woo wa insurance inachukua na inakulipa mara moja. O na wĩ o vo, Penina nĩwakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩtĩkĩla kwĩkĩa mawĩw'ano kũtetheanĩsya na mũvea ũũ wa kwĩkĩa maovisa ma nyamũ sya kĩthekanĩ mũtitũnĩ wa Kitui South Game Reserve, na ũla ũũngamĩwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩ kenda kũtetheesya ene nthĩ o vamwe na silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui. Wa kaunti ya county government, mimi niko tayari kusign anytime. Niko tayari. Nye makaasya kĩtheka kĩĩ nĩmaamũa. Nye nĩ ready kw'oko kũũ kwakwa na kĩla ĩvaa nĩmĩsainĩa vaa. Na ngathi Ilovi nĩmĩsainĩte ĩsu ya kaunti ya Kitui. Nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui Wambua Kanani na ũla ĩngĩ nĩwe ũũngamĩe maũndũ ma mũvea wa ũtalii silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui nĩwaweta mawĩw'ano katĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui na mũvea ũũ wa ũtalii nĩmethi kũĩkĩĩthya walany'o ũsu nĩmeekĩa no kana kũtetheanĩsya kũolanga syĩko sya ene nthĩ kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Hiyo camp ni camp ya county government of Kitui. Kwa saa hizi tunapatia tu KWS washikilie kwa sababu wao ndio wako hapo. But very soon tunaenda kupeleka vijana wetu kwa KWS wapatiwe training, na sisi tuwalete hapo kwa hiyo kambi ya Kadalani. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.